Marlon Brando, el hombre que cambió para siempre la historia del cine, pasó toda su vida huyendo del amor, del dolor y de sí mismo. Pero cuando el telón cayó, fue el recuerdo de una mujer, la única que lo vio sin máscaras, lo que lo acompañó hasta el final. Hoy te revelaremos la historia no contada detrás del mito. Los amores, las pérdidas, las sombras y la verdad que Brando se llevó a la tumba. Quédate hasta el final del video para descubrir el susurro que cambió el sentido de su vida y lo que nunca se atrevió a decir en público. Y antes de comenzar, no olvides darle like, suscribirte y activar la campanita, porque en este canal no solo contamos historias, revelamos las almas detrás de las leyendas. Nueva York, 1943. Las sirenas de la guerra se mezclaban con el rugido de los tranvías y los pasos apurados de miles de hombres con uniformes que parecían todos iguales. En medio de ese caos urbano, un autobús procedente de Omaha, Nebraska, se detuvo frente a la estación Port Authority. De él descendió un joven de 19 años con una maleta barata y una mirada que oscilaba entre la curiosidad y la furia. Su nombre era Marlon Brando, y sin saberlo estaba a punto de cambiar la historia del cine y del teatro para siempre. Hijo de un vendedor de productos químicos y de una madre actriz frustrada, Brando había crecido entre gritos, botellas vacías y silencios largos. Aquella infancia quebrada le había enseñado dos cosas: desconfiar del amor y fingir para sobrevivir. La actuación no era entonces un sueño, sino un refugio, una forma de exorcizar los demonios heredados. En Nueva York, entre habitaciones alquiladas y cafeterías abiertas toda la noche, Brando descubrió su escenario interior. El encuentro que lo transformó ocurrió en el Actors Studio, bajo la tutela de Stella Adler, una de las grandes maestras del método Stanislavski. Ella vio lo que pocos percibían. Detrás del muchacho rebelde y mal hablado, existía una sensibilidad feroz. Le enseñó a usar la rabia como combustible artístico, a convertir la vergüenza en verdad escénica. Adler no moldeó a Brando, lo liberó. No actúes, siente, le repetía. Y él lo hizo, con una intensidad casi peligrosa. Los ensayos se convirtieron en rituales de desgarro. Brando lloraba, gritaba, rompía objetos, y luego se quedaba en silencio, exhausto, como si hubiera sobrevivido a una batalla. Su interpretación ya no era representación, era confesión. El público, acostumbrado a actores elegantes y controlados, quedó hipnotizado por aquel joven que sudaba, se retorcía y parecía al borde del colapso en cada frase. En 1947, el milagro se materializó sobre las tablas de Broadway con un tranvía llamado Deseo. Brando, enfundado en una camiseta blanca empapada de sudor, gritaba el nombre de Stella con una desesperación tan real que el teatro entero temblaba. No era actuación, era un estallido de deseo, de dolor, de humanidad. Esa noche nació el mito. Las mujeres del público se desmayaban. Los hombres no sabían si querían golpearlo o ser como él. La crítica lo proclamó el nuevo rostro del realismo. Detrás del escenario, sin embargo, el joven actor seguía siendo un enigma. Desconfiaba de la fama y se burlaba de la autoridad. Llegaba tarde, discutía con directores y se negaba a repetir una escena de la misma forma 2 veces. La perfección mata la verdad, decía. Para los productores era un problema, para la historia, un revolucionario. Su magnetismo traspasaba el teatro. En los clubes de jazz del Village, entre humo de cigarrillos y saxofones melancólicos, Brando se convertía en el centro de una constelación bohemia. Los artistas lo admiraban, las mujeres lo deseaban, y él parecía disfrutarlo y despreciarlo al mismo tiempo. Era un joven hambriento de experiencias, pero incapaz de permanecer quieto. Amaba y huía con la misma rapidez. Aquellos primeros años en Nueva York fueron también un laboratorio emocional. Brando descubrió que la actuación era una manera de vengarse del mundo,
de su padre que lo había humillado, de las reglas sociales que lo asfixiaban. Cada papel era una rebelión. Se sumergía en los personajes como quien se lanza al vacío, sin miedo a romperse los huesos. Y cuando caía, lo hacía con elegancia brutal. Los periodistas empezaron a seguirlo. Lo llamaban el muchacho de fuego, el salvaje del Broadway moderno. Él respondía con sarcasmo, evitando las preguntas personales. «No me interesa que me entiendan», dijo una vez, «solo que me sientan». En el fondo, Brando no buscaba fama ni reconocimiento. Buscaba algo que se le parecía mucho al perdón. En 1950, Hollywood tocó a su puerta. Los productores querían capturar esa autenticidad que había estremecido a Nueva York. Brando dudó. Sabía que el cine podía convertir la verdad en espectáculo, pero el dinero era irresistible y la curiosidad mayor aún. Aceptó. De pronto, el joven rebelde se vio rodeado de trajes, contratos y cámaras. Sin embargo, llevaba consigo algo que el sistema no podía domesticar: una honestidad feroz. En los estudios, sus métodos desconcertaban a todos. Improvisaba, cambiaba los diálogos, se negaba a mirar a cámara si no lo sentía natural. Para algunos era arrogancia, para otros, genialidad. En realidad, Brando estaba inventando una nueva forma de actuar, una que nacía del dolor. Su salto a la fama fue tan rápido como vertiginoso. Pero mientras el mundo lo celebraba como el actor más prometedor de su generación, él seguía sintiéndose como aquel chico que bajó del autobús con una maleta vacía y una herida abierta. El aplauso no curó su soledad, la multiplicó. A los 20 años ya era un mito en formación, una figura que mezclaba sensualidad, rabia y misterio. Los reflectores lo perseguían, pero él solo quería silencio. Nadie entendía que detrás de cada gesto de rebeldía se escondía un niño buscando amor. Y así, mientras Nueva York se rendía ante su talento, Marlon Brando comenzaba la otra mitad de su historia, la del hombre que, aun teniendo el mundo a sus pies, nunca logró reconciliarse con su propio reflejo. La fama lo había alcanzado con fuerza. A comienzos de los años 50, Marlon Brando ya no era el joven prometedor de Broadway, sino el rostro del deseo y la rebeldía. Hollywood lo recibió como a un dios indomable, un actor que podía transformar una escena banal en una experiencia casi espiritual. Pero junto a esa adoración vino el precio más alto: la exposición. La cámara lo amaba y lo devoraba al mismo tiempo, y Brando parecía disfrutar de esa relación destructiva. Detrás de la mirada felina y la voz grave, habitaba un hombre profundamente fracturado. Brando era incapaz de permanecer mucho tiempo en un solo lugar, ni con una sola persona. La misma intensidad que lo hacía un genio en pantalla, lo volvía un huracán en la vida real. El amor, para él, era un territorio minado. No lo buscaba para encontrar paz, sino para comprobar hasta dónde podía llegar el caos. Su magnetismo era innegable. En cada rodaje, las mujeres, y también los hombres, caían bajo el hechizo de su mirada. Se decía que bastaba un silencio suyo para encender una habitación. A veces lo hacía conscientemente, otras sin proponérselo, pero siempre quedaba la sensación de que nadie podía realmente poseerlo. Brando necesitaba amar con la misma ferocidad con la que actuaba, aunque eso significara destruirse. Entre los nombres que orbitaban su vida, Rita Moreno ocupó un lugar especial. Su relación, que comenzó durante el rodaje de Désirée, fue un torbellino de pasión y resentimiento. Rita lo amaba con devoción, pero Brando la traicionaba una y otra vez, incapaz de soportar la estabilidad. En sus memorias, ella lo describió como brillante y cruel, tierno y devastador. Cuando descubrió una nueva infidelidad, Rita cayó en una depresión tan profunda que intentó quitarse la vida. Él, atormentado, corrió a su lado, pero ya era demasiado tarde. La herida había sido mortal en otro sentido. Esa tragedia se convirtió en un fantasma que lo acompañaría para siempre. Brando no entendía la fidelidad como virtud. La consideraba una forma de prisión. Para él,
El amor era un juego de poder, una lucha silenciosa entre la necesidad y el miedo. Seducía a mujeres casadas solo por el placer de robar lo que no le pertenecía, y cuando lograba conquistarlas, se marchaba antes de que pudieran ver lo débil. Su vida sentimental era una serie de incendios que él mismo provocaba y observaba arder desde la distancia. Pero su deseo no conocía límites de género ni de moral. En una época en la que la homosexualidad era tabú, Brando vivía su sexualidad con una libertad casi suicida. Mantuvo relaciones con hombres, entre ellos el comediante Richard Pryor, y lo reconoció años después con la naturalidad de quien ya no teme a nada. Como un niño en una tienda de dulces, si algo me parecía interesante, lo probaba, dijo alguna vez. No lo hacía por provocación, sino por pura curiosidad emocional. Sin embargo, esa apertura no lo hacía más libre. Por dentro seguía siendo un hombre dividido. El placer era su vía de escape y su condena. Después de cada conquista quedaba un vacío que intentaba llenar con otra piel, otra noche, otra mirada. Amaba la intensidad del primer encuentro, pero huía del compromiso, convencido de que nadie podría amar lo que él realmente era. El sexo se convirtió en una forma de olvido. Con Marilyn Monroe, la historia se tiñó de mito. Brando aseguró haber tenido una relación breve con ella, poco antes de su muerte. Los biógrafos discuten la veracidad del hecho, pero lo cierto es que ambos compartían algo esencial: la sensación de ser utilizados por un sistema que los había convertido en iconos, no en personas. Brando vio en Monroe su propio reflejo, la fragilidad detrás de la perfección. Si realmente estuvieron juntos, fue más un encuentro de almas heridas que una aventura glamorosa. Mientras su vida sentimental se desbordaba, su carrera alcanzaba alturas legendarias. Viva Zapato, Julio César, Nido de ratas, El último tango en París. Cada papel era una confesión disfrazada. Brando no actuaba, se desnudaba. Sus personajes eran espejos rotos donde se miraba a sí mismo. Por eso sus interpretaciones resultaban tan reales. Eran fragmentos de su propio dolor. Con el tiempo, esa frontera entre arte y vida se volvió insostenible. Los rodajes se convertían en campos de batalla. Discutía con directores, improvisaba diálogos, insultaba a los productores. Hollywood lo temía y lo necesitaba. Era la encarnación del genio imprevisible, el hombre que podía arruinar una toma o convertirla en historia del cine. Su relación con el poder fue tan ambigua como la de su vida amorosa. Despreciaba a los estudios, pero exigía los salarios más altos. Condenaba la superficialidad del sistema, pero disfrutaba de su influencia. En las fiestas de Beverly Hills, entre copas y carcajadas, podía pasar de la ternura al desprecio en cuestión de segundos. Algunos lo consideraban un misántropo, otros un visionario. Él, simplemente, era un hombre que no sabía habitar el término medio. En la prensa, su nombre se volvió sinónimo de escándalo. Cada titular lo mostraba más indómito, más misterioso, más deseado. Pero detrás de esa máscara mediática crecía un cansancio profundo. Brando empezaba a darse cuenta de que la fama no era una respuesta, sino otra forma de soledad. Sus amantes cambiaban, sus películas triunfaban, pero el vacío seguía intacto. En las madrugadas, cuando el ruido de los estudios se apagaba, el actor solía quedarse mirando su reflejo en el espejo del camerino. Lo observaba como si fuera un extraño, intentando descifrar qué parte de ese rostro pertenecía al personaje y cuál al hombre. Y en esos instantes de silencio, entre el humo del cigarro y los ecos de los aplausos, comprendía que su gran papel todavía no había terminado, el de fingir que no le dolía amar. A comienzos de los años 70, Marlon Brando ya había atravesado todas las cumbres y abismos que un hombre podía conocer. Había sido el actor mejor pagado del mundo, el rostro más deseado, el rebelde que humilló a Hollywood en su propio terreno. Pero dentro de él quedaba un hueco que ni la fama, ni el sexo, ni los aplausos habían logrado llenar. Vivía rodeado de personas
pero siempre en una soledad que parecía infinita. Fue en ese momento, cuando el ruido de su gloria comenzaba a agotarlo, que Jill Banner apareció en su vida. Ella no era una estrella de primera línea, ni una figura de portada. Era actriz, sí, pero de una belleza diferente, con un aura frágil que la hacía parecer fuera de tiempo. Tenía algo que fascinó a Brando desde el primer encuentro. Una calma inquietante, una mirada que lo atravesaba sin juicio. Se conocieron en un evento menor, en Los Ángeles, y desde el primer diálogo, él sintió que algo se movía dentro de él, algo que llevaba años dormido. Jill no lo trató como un mito, ni como un monstruo. Lo trató como un ser humano, y eso, para Marlon Brando, fue revolucionario. La relación entre ellos comenzó de manera silenciosa, casi secreta. No había declaraciones, ni fotógrafos, ni escándalos. Era una historia que se construía en la intimidad, lejos del ruido mediático que siempre había acompañado al actor. Jill no quería fama ni poder, quería comprensión, y Brando por primera vez dejó de actuar. En ella encontró algo que no sabía que buscaba: paz. Sus amigos notaron el cambio. El hombre volátil, impredecible, que solía desaparecer sin aviso durante semanas, empezó a quedarse más tiempo en casa. Jill le enseñó la quietud, la ternura cotidiana. Cocinaban juntos, leían poesía, veían películas antiguas en silencio. Por primera vez, Brando no necesitaba conquistar ni impresionar a nadie. Con Jill, bastaba con estar. Pero esa tranquilidad no duró para siempre. Brando seguía siendo un hombre lleno de cicatrices, incapaz de escapar del peso de su pasado. Las heridas de su infancia, los fantasmas de sus amantes, la culpa por los hijos abandonados, todo seguía allí, latiendo debajo de su piel. Jill intentaba acompañarlo sin invadirlo, pero había días en los que él se volvía inaccesible, encerrado en un mutismo que dolía más que los gritos. Ella comprendía que no podía salvarlo, solo sostenerlo. Los pocos que fueron testigos de su vínculo lo describieron como una relación diferente a todas las anteriores del actor. No había tormentas, ni celos, ni escenas de ruptura. Había un respeto silencioso, una especie de pacto tácito entre dos personas que sabían demasiado sobre la fragilidad. Jill era casi 20 años menor, pero parecía más sabia, más dueña de sí misma. Ella no quería cambiarlo, diría años después un amigo cercano, y tal vez por eso duró tanto. En esa época, Brando comenzó a retirarse de la vida pública. Las luces le pesaban, los contratos lo aburrían. Había aceptado papeles solo por dinero, y cada rodaje lo dejaba más vacío. Su refugio era Jill. En su presencia el actor encontraba algo que ni los aplausos ni las amantes le habían dado: silencio. No un silencio de distancia, sino de comprensión. Ella sabía cuándo hablar y cuándo callar, cuándo acercarse y cuándo dejarlo solo. Esa sensibilidad lo conmovía. En una de sus pocas confesiones sobre ella, Brando dijo: Jill entendía los silencios. No había cumplido aún 50 años, pero sonaba como un anciano que había vivido 100. Y tal vez, de algún modo, lo era. La fama, la pérdida, el exceso habían envejecido su alma. Con Jill, volvió a sentir lo que era ser joven sin tener que fingirlo. Sin embargo, el destino no tuvo piedad. En 1982, Jill Banner murió en un accidente automovilístico. Tenía solo 35 años. Brando recibió la noticia en su casa de Mulholland Drive. Según los testigos, se quedó mudo, con el teléfono aún en la mano. Durante días no habló con nadie. Se encerró, apagó los teléfonos, canceló todos los compromisos. Cuando por fin volvió a salir, había cambiado. Su mirada era más pesada, sus gestos más lentos. Murió algo en él junto a ella, recordó un asistente. A diferencia de otras pérdidas, Brando no intentó llenar el vacío con nuevos romances. No hubo sustitutos ni distracciones. Jill se convirtió en un recuerdo sagrado,
un fantasma luminoso que lo acompañó hasta el final. En las entrevistas que dio en los años siguientes, evitaba hablar de ella, pero quienes lo conocían sabían que seguía ahí, en su voz, en su tristeza, en las pausas entre sus palabras. Algunos biógrafos sostienen que Jill Banner fue el único amor real de su vida. No porque lo transformara en alguien diferente, sino porque lo aceptó tal como era. Ella no lo admiraba por ser Marlon Brando, el mito. Lo amaba por ser Marlon, el hombre imperfecto, el niño que aún buscaba redención. Y esa aceptación lo desarmó. Después de su muerte, Brando se volvió aún más reservado, casi ermitaño. Vivía entre recuerdos, grabaciones antiguas y cartas que nunca envió. Leía las páginas que Jill había dejado en su diario y las guardaba como si fueran reliquias. En uno de esos escritos, ella había dejado una frase que lo perseguiría hasta el final. A veces, amar a alguien no significa quedarse, sino dejarlo ser libre. Brando nunca volvió a hablar públicamente de amor. Sus entrevistas se volvieron más políticas, más filosóficas, pero en los silencios, en las miradas perdidas, se intuía que seguía conversando con un fantasma. Y cuando, años más tarde, ya enfermo y agotado, susurró su última confesión: Jill. Siempre fue Jill. El mundo entendió que detrás del mito había existido una historia simple, pura y trágica. Ella no fue su última amante, pero sí su última verdad. A mediados de los años 80, Marlon Brando ya no era solo una leyenda. Era un hombre sitiado por su propio pasado. Las luces que alguna vez lo hicieron brillar ahora le resultaban insoportables. En su mansión de Mulholland Drive, un refugio amurallado en lo alto de Los Ángeles, vivía rodeado de hijos, empleados y recuerdos, pero esencialmente solo. La fama que había buscado destruir lo había convertido en prisionero. Y las heridas familiares que había intentado ignorar durante décadas comenzaron a cobrar su precio. Brando tuvo 11 hijos, reconocidos o no, fruto de relaciones dispersas entre sus 3 matrimonios y numerosas aventuras. En las fotografías familiares parecía el patriarca de una gran tribu mestiza. Rostros de todas las tonalidades, miradas que mezclaban orgullo y distancia. Pero detrás de esa aparente abundancia había desorden, abandono y dolor. Brando nunca supo ser padre. Lo reconocía con resignación. No tuve un buen modelo y nunca aprendí a dar amor sin herir. Sus 3 matrimonios fueron un reflejo de su incapacidad para la calma. Con Anna Kashfi, su primera esposa, el amor se convirtió pronto en un campo de batalla. Con Movita Castaneda, su segunda pareja, repitió los mismos errores: celos, infidelidades, ausencias. Y con Tarita Teripaya, la actriz tahitiana que conoció durante el rodaje de Mutiny on the Bounty, encontró un espejismo de felicidad tropical que pronto se disolvió en el mismo caos. La isla de Tetiaroa, que él compró como paraíso personal, se transformó en símbolo de aislamiento, un Edén vacío donde huía del ruido, pero no de sí mismo. El verdadero infierno comenzó en los años 90, cuando su familia fue arrasada por una tragedia que ocuparía las portadas del mundo entero. Su hijo Christian Brando, fruto de su primer matrimonio, disparó fatalmente al novio de su media hermana Cheyenne, Doug Drolet, en la misma casa de Brando. La noticia explotó como una bomba mediática. El actor, envejecido y con el rostro hinchado, apareció en el tribunal con una expresión devastada. No era el titán de El Padrino, era un padre derrotado. Durante el juicio, Brando se sentó junto a su hijo y lloró en silencio. Ante los periodistas, pronunció una frase que estremeció a todos. Nada de lo que he hecho en mi vida me ha preparado para esto. Su hijo fue condenado a 10 años de prisión por homicidio involuntario. Y Brando, que siempre había luchado contra el sistema judicial, se encontró suplicando por compasión. La prensa se ensañó. El mito rebelde se había convertido en símbolo del colapso moral de Hollywood. Pero lo peor aún estaba por venir. Cheyenne, su hija con Tarita, nunca se recuperó del asesinato de su pareja.
Aquejada por una profunda depresión y por años de consumo de drogas, se quitó la vida en 1995, en Tahití. Brando recibió la noticia como un golpe físico. Se encerró durante días, negándose a hablar con nadie. Cuando finalmente rompió el silencio, sus palabras fueron casi un susurro. He perdido a mi niña, y no hay ningún papel que me ayude a sobrevivir a esto. A partir de ese momento, su vida se volvió una larga retirada. Apenas aceptaba entrevistas, y cuando lo hacía, hablaba de temas sociales, del racismo, de la hipocresía del poder, de la corrupción moral de Hollywood. Pero en el fondo, todos sabían que hablaba de sí mismo. La tragedia familiar lo había convertido en un espectro de lo que alguna vez fue. Su cuerpo comenzó a reflejar su dolor interior. Engordó hasta superar los 160 kilos. Sufría de diabetes, insuficiencia cardíaca y problemas respiratorios. Dormía en una cámara de oxígeno, como si intentara purificarse de un mundo que ya no soportaba. La casa de Brando en Mulholland Drive se transformó en una fortaleza emocional. Las habitaciones estaban llenas de fotografías, hijos, amantes, amigos, pero sobre todo ausencias. En las noches, caminaba descalzo por los pasillos, hablando consigo mismo. Quienes trabajaban allí recuerdan haberlo visto llorar frente a una vieja foto de Cheyenne. Fue la única vez que lo vi verdaderamente roto, diría un jardinero. A pesar del dolor, Brando nunca perdió su lucidez. En las conversaciones privadas, reflexionaba sobre la paternidad con una mezcla de ironía y culpa. Quise enseñarles a mis hijos a ser libres, decía, pero solo aprendieron a escapar. No había odio en sus palabras, sino resignación. Sabía que, en el fondo, la tragedia familiar era una extensión de su propia fractura emocional. En 1996, durante una entrevista televisiva, un periodista le preguntó si se consideraba un hombre feliz. Brando respondió con una sonrisa triste. Soy un hombre que sobrevivió a sí mismo, y eso no es lo mismo que ser feliz. Esa frase lo definió mejor que cualquier película. El mito de Hollywood se había convertido en un anciano cansado, un ser que había conocido todos los excesos, y ahora solo quería silencio. En Tetiaroa, su isla del Pacífico, pasaba los días mirando el mar, hablando con los lugareños y escribiendo notas que jamás publicaría. Decía que el sonido de las olas le recordaba los aplausos, pero más sinceros. Y aunque el mundo seguía venerando al actor, Brando ya solo se reconocía como padre arrepentido y hombre vencido. Los fantasmas de Christian y Cheyenne, de Jill y de todos los amores perdidos, lo acompañaban como un coro invisible. Su talento lo había hecho inmortal, pero su familia lo había devuelto a la fragilidad más humana. En una de sus últimas conversaciones con un amigo, poco antes de morir, murmuró: el dolor más grande no es perder a tus hijos. Es darte cuenta de que nunca supieron cuánto los amabas. Era la confesión de un hombre que lo tuvo todo, y que, al final, solo deseaba algo que siempre se le escapó entre las manos: perdón. Los últimos años de Marlon Brando fueron un largo crepúsculo. Ya no quedaban aplausos, ni estrenos, ni rodajes que lo distrajeran del silencio. Vivía entre sombras y recuerdos, rodeado de papeles amarillentos, fotografías, cintas antiguas, y una soledad casi sagrada. El actor que había hecho temblar a Hollywood con su fuerza animal se había convertido en un hombre cansado, con la respiración entrecortada y el cuerpo traicionado por la edad. A menudo decía que la fama era una enfermedad incurable, y él era su paciente más antiguo. En su casa de Beverly Hills, la voz que una vez había rugido como un trueno se había vuelto un murmullo. Pasaba horas recluido en una habitación llena de libros y recuerdos de películas que ya no quería ver. Rechazaba entrevistas, evitaba a los curiosos y respondía a las llamadas con monosílabos. Estoy cansado de ser Marlon Brando, repetía, el hombre que había interpretado a dioses, mafiosos y locos,
Había terminado interpretándose a sí mismo, sin guión, sin público y sin aplausos. A veces recibía a viejos amigos, aunque ya quedaban pocos. Con ellos hablaba del pasado como quien repasa una vieja película. Recordaba las noches en Broadway, la voz de Stella Adler, el calor sofocante de los focos en Un tranvía llamado Deseo. Pero la nostalgia no le traía consuelo, sino un extraño tipo de vergüenza. No me reconozco en ese joven, confesaba. Era valiente porque no sabía aún cuánto podía perder. Sus hijos, dispersos por el mundo, lo visitaban de vez en cuando. Las conversaciones eran torpes, interrumpidas por largos silencios. Brando intentaba bromear, pero la distancia emocional era imposible de ocultar. Su casa, más que un hogar, era un mausoleo de arrepentimientos. En los pasillos colgaban retratos familiares y recuerdos de un tiempo en que creía poder controlar su destino. Ahora todo se le escapaba: la salud, la memoria, los afectos. A medida que el cuerpo se debilitaba, su mente se volvía más lúcida, más brutal. En las madrugadas, hablaba con la oscuridad como si esperara respuestas. A veces mencionaba un nombre, en voz baja, con un tono casi irreverente: Jill. Los empleados no sabían quién era, pero lo oían repetirlo, como un rezo, como una súplica. No hablaba de Rita Moreno, ni de Tarita, ni de sus hijos, solo de ella. Jill. Siempre fue Jill. Susurraba. Y nadie se atrevía a preguntarle por qué. Sus amigos más cercanos comprendieron que esa mujer, muerta décadas atrás, era su último refugio emocional. No la había superado porque nunca quiso hacerlo. En un mundo donde todos lo habían idolatrado o temido, Jill había sido la única que lo miró sin juicio. Y cuando ella se fue, se llevó consigo la última parte del hombre, dejando solo al mito. En 2004, su salud se deterioró de forma irreversible. Pesaba más de 160 kilos, padecía diabetes, insuficiencia cardíaca y fibrosis pulmonar. Pasaba los días conectado a un tanque de oxígeno, con el televisor encendido pero sin mirar nada. El brillo de sus ojos, alguna vez tan desafiante, era ahora opaco, resignado. Cuando los médicos le propusieron nuevos tratamientos, los rechazó con serenidad. «He actuado suficiente», dijo con una sonrisa triste. El 1 de julio de 2004, Marlon Brando murió en el centro médico UCLA, en Los Ángeles. Tenía 80 años. No hubo discursos, ni ceremonias públicas, ni cámaras. Así lo había pedido. Quiso que su despedida fuera silenciosa, casi invisible, como una escena que se apaga antes del aplauso. Solo unos pocos amigos y familiares lo acompañaron en las últimas horas. Según uno de ellos, sus últimas palabras fueron un susurro. Jill, la única que me vio. Cuando la noticia se hizo pública, el mundo entero se detuvo. Los titulares recorrieron el planeta. Murió Marlon Brando, la leyenda del cine moderno. Los obituarios hablaban de sus papeles inmortales: Stanley Kowalski, Terry Malloy, Don Vito Corleone, el coronel Kurtz. Pero ninguno podía explicar al hombre que había habitado detrás de esos personajes. Porque Brando no fue solo un actor, fue una revolución emocional. Cambió para siempre la forma de sentir frente a una cámara. Y sin embargo, el mundo descubría ahora que su batalla más profunda nunca se libró en un set, sino en su propio corazón. Sus cenizas fueron esparcidas en 2 lugares simbólicos: Tahití, la isla que había amado como un paraíso perdido, y el Valle de la Muerte, donde descansaban los restos de su amigo Wally Cox. 2 paisajes opuestos, unidos por la paradoja que definió toda su vida: el exceso y la soledad. En Tahití, el viento llevó parte de sus cenizas hacia el mar. Los isleños dicen que, algunas noches, el rumor de las olas suena como una voz que todavía busca algo que no pudo decir. Hollywood lo despidió con homenajes, premios póstumos y discursos grandilocuentes. Pero ninguno mencionó el nombre de Jill Banner. Ninguno habló de ese amor silencioso que sobrevivió a los escándalos y a la fama.
Para el mundo, Brando fue un gigante. Para él mismo, solo fue un hombre que amó demasiado tarde. Quizás esa sea la lección final de su vida, que el genio y la vulnerabilidad son inseparables, que detrás del rugido de los íconos siempre hay un corazón que tiembla. Marlon Brando pasó su vida fingiendo ser otros, pero en su último aliento dejó salir la única verdad que nunca interpretó, el amor que no pudo confesar en vida. Y así, cuando el telón cayó por última vez, no hubo aplausos ni luces, solo un susurro, breve y eterno, que aún flota entre los ecos del cine. Jill. Siempre fue Jill. Marlon Brando murió en silencio. No hubo cámaras, ni discurso, ni despedida pública. Solo un susurro. Jill. Siempre fue Jill. Durante toda su vida interpretó a reyes, mafiosos, dioses, pero en el fondo solo quiso interpretar el papel más difícil, el de ser amado sin condiciones. Su última confesión no fue un escándalo, fue una verdad humana. Detrás del mito, había un hombre que temía al amor tanto como lo necesitaba. Si esta historia te conmovió, deja tu opinión en los comentarios. ¿Crees que Brando encontró la paz al final? ¿O crees que el amor que no se dice nunca muere del todo? Suscríbete, activa la campana y acompáñanos cada semana para descubrir los secretos, las luces y las sombras de las grandes leyendas del cine.